radio ima glavnu i odgovornu urednicu, ali njoj na vratima piše glavni i odgovorni urednik. Tako da mislim da će biti velika stvar ukoliko se uspe u tome da se u javnim servisima uspostavi, odnosno da to postane normalno. Jer novinari će onda to lakše prihvatiti kasnije. Treba da prođu generacije kojima će to biti nešto sasvim normalno u uhu. Mi imamo problem sa stereotipima, zabludama. Ja često nailazim, kažu, a zašto si mogla biti poslanica? A zašto moraš da budeš pomoćnica? Zato što ja jesam ženskog roda. Gospođa Seleši, predsjednica Pokrajinskog saveta za rodnu ravnopravnost AP Vojvodine, a ja sam članica. Poslovnik o radu. Toliko smo se namučile da ga napišemo, da bude ravnopravan. I toliko smo imale teškoća oko kose crte, odnosno mi smo svuda ispoštovali sve, ali zapravo je tekst ispao nekako komplikovan onima koji nisu osvješćeni o značaju rodno osjetljivog jezika. Mi sad u ovom mandatu imamo predsjednicu Skupštine grada Novog Sada i zamjenicu predsjednice koje se apsolutno u svim dokumentima tako potpisuju, tako se najavljuju i sinopsis je pisan u rodno osjetljivom jeziku. Znači, bez greške možemo da dokažemo da rodno osjetljiv jezik u javnoj upravi može da funkcioniše. Tamna strana je to da još uvek nisu dokumenti prilagođeni. Moji dopisi, kada se obraćam, ja koristim kosu crtu i sufiks. Pa poštovani, kosa na. Da li to lingvistički, gramatički prihvatljivo? Jeste. Dobro, sad mi je lakše. Koristimo ili pun oblik, pa je to poštovani kroz poštovana, ili je poštovani kroz a, ili postoji čitav niz još jezičkih alata koje možete da upotrebite. Uvek se obraćajte građanima i građankama, studentkinjama i studentima, uvek muškarcima i ženama ako su vam u publici muškarci i žene, jer vi time pokazujete žene vidljivima. Samo vodite računa da svojim jezičkim izrazom ne vređate druge osobe.